Ni Sasaga. Oqori ena veimama ni 8 ena veibogi ni Moniti ki na Ni sarava tale ga kina na kena iyaloyalo. Namaka tale ga na icovi vakarautaki ka dau soli tiko ena veibogi ni Lotulevu. Ka mo sauma ga mai na taro ka dau tarogi ni oti na kena talanoataki ena sere. Sere Vou kei Paradise Beverages ena Viti FM. E kamica qai kaci. Rui totoka tu na draki, uqeti meu gadi, meu saravi vuravura kei na kena lagilagi. Na tikala sobu na siga, totoka dina niu raica. Vakamacevei au na rokana, koula dina. Rarama sa dro, rarama sa dro, ni lutu na buto, ni lutu na buto. Ka bula kece, ka bula kece, e galu no, e galu no. Sa i au taudua, au bula voli, saravi vuravura na kena domoni, rauti au ga na magi koya. Yaliali na lomaqu, ni vakarava na galu, sega tale ni rogoca na domo ni manumanu. Sa vaka meu gali, levu ni vaka na moni. Na rorogo ga ni ua au rogoca, sureti au meu ova. Rarama sa dro, rarama sa dro, ni lutu na buto, ni lutu na buto. Ka bula kece, ka bula kece, e galu no, e galu no. Sa i au taudua, au bula voli, saravi vuravura na kena domoni, rauti au ga na magi koya. Rarama sa dro, rarama sa dro, ni lutu na buto, ni lutu na buto. Ka bula kece, ka bula kece, e galu no, e galu no. Sa i au taudua, au bula voli, saravi vuravura na kena domoni, rauti au ga na magi koya. Cala na noqu nanuma, niu raici yani vula, me tomani au yani, niu gadi taudua, rau niu era sua, lumi sa vakadua, bubutaki ka vaka, vakasulumi tu a noqu vuravura. Bula i sa wailei, wailei, ka rui talei, talei. Dina vakavu gadi, gadi, vakamuri maravi. Vakaciri loloma vei au, na bogi matalau, rauti au ga na magi koya. Vakaciri loloma vei au, na bogi matalau, rauti au ga na magi koya. Rauti au ga na magi koya. Na Sere Vou, veitokoni kina na Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ia na sala ni kakaburaki qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena bogi vinaka nikua, veikidavaki tiko yani vei kemuni kece na sema toka mai qori ena va na iwasewase ena noda vanua. Ena wasewase e loma, ena wasewase ena tokalau, ena wasewase ena ra, vaka kina ena wasewase ena vualiku. Ena yasana 14 na noda vanua, ena noda veikorokoro. Sa vakabula raraba tiko yani vei keda ena bogi vinaka nikua. Donumaki tiko mai kina ena vuku ni noda porokaramu oqo ni Rogo Sere Vou. Qo na aua, qo na porokaramu e dau mai voqa voutaki kina, dau mai tavoci ka vasikataki kina na nodra sere o ira na noda veimatasere ena noda vanua. Ena veimatasere kece me qai dau mai voqa se me dau mai rogoci tu ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Qo e dua na kena matanikatuba e dau mai rogoci kina, ka da vakavinavinaka kina ki na kabani qo na Bounty ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena bogi nidai. Rawa ni dolavi kina e dua na kena matanikatuba me rawa ni dau mai voqa voutaki kina, me rawa ni da vakadinadinataka tiko na lewe ni vanua na cakacaka era veiqaravi tu kina o ira na noda veimatasere ena noda vanua, vaka kina vei ira tale ga na lewe ni noda veivuvale, lewe ni matasere era sa veiqaravi tu mai vanua tani. Da raici ira ga so na live e vakayacori tu mai vanua tani. Sa ra bologa tu na dua na matasigidrigi, dua na matailawalawa ya, qo ira na veilewe ni matasere mai vei ira na veimatasere era tu qo ena noda Viti. Ka ra sa lai tu mai cakacaka tu mai vanua tani, e. Ia, da vakavinavinaka tiko kina ni na taledi solisoli mai kina na, se a solia mai na, vakarautaka mai na Kalou levu Jiova. E sega vakadua ni bau tu me ra bau, me ra biuta tani se biuta vakatikitiki. Ra kila ga ni sa tu vei ira na taledi, era tu me ra cakacakataka yani na cakacaka oqo ni veivakamarautaki. Veigauna kece ga o lai cakacaka, o yadra mai na mataka, o sa tekivu rogoca tu na sere. Ni biubiu mo vodo basi, sa on tu na sere me vakamarautaki iko tu ena vuku ni siga o na qaravi. Ia nikua sa cava mai dua tale siga ni veiqaravi. Sa volai tale tu ni cava oqo, e dua tale na macawa ni veiqaravi. Noda sere vou ena bogi vinaka nikua vei kemuni kece na sema tiko mai ena ivola mata, veikidavaki tale toka ga ni vei kemuni na wasi ni gauna vinaka oqo. Na noda sere vou ena bogi nikua, oqo e dua na sere vou sara ga. E sa qai mai voqa voutaki tiko ga ena bogi, ena siga levu nikua. Oqo na Sons of UK, Farmers Dedication. Na yaca ni sere oqo na Mafanua. Oqo ke bale oqo, oqo na sere mai Rotuma, rawa ni Rotuma. Sa da na rogoca mada na noda sere vou oqo, kevaka o taleitaka, dua na nomu like, share-taka na noda program oqo ni rogo sere vou ena bogi vinaka nikua, veitokoni kina na kabani vinaka oqo o Bounty. Nikua tale ga ena biu yani kina noda vakatataro, dua tale beka ga e sa na rawa ni mena na hamper, se na nona hamper ka na vakarautaka tiko o Tribe ena siga ni mataka. Na sere vou, veitokoni kina na Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ia, na noda sere vou ena bogi vinaka nikua, na sere na Sons of UK. Mai vei iratou na ilawalawa na Maf Vanua. Ena bogi vinaka nikua, e Faixia. Vei kemudou kece na Elijah Stalls, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sema tiko mai, mai na vualiku ni yaqona toka qori mai Pep J mai Rotuma, o Jeff, o Muni, o Chris, vakakina vei Nicholas kei Betty. Sa loloma tu yani, loloma tu yani ena bogi vinaka nikua, qo na sala ni kakaburaki qo na Viti FM ena bogi nidai. Ia, e dua na sere mai na yanuyanu vakaturaga mai Rotuma, na vanua e gole mai kina na noqu mapiga. Ia, sa mai voqa voutaki tu, sa tete na vuku ni veiqaravi ni noda yaua ni sere vou qo. Ena vuku ni kena sa kilai na vanua e dau mai voqa voutaki tu kina na veisere vovou vaya. Ia, ratou sa gole sara mai na wekada mai Rotuma me mai rogoci tale ga ena sala ni kakaburaki qo na sere mai na vanua vakaturaga ko Rotuma. Ena bogi nidai. Vakavinavinaka kina kabani na Bounty. Faixia, vinaka vakalevu na veitokoni ena bogi nidai. Ena vuku ni porokaramu qo na kena tokoni tiko mai na nodra taledi o ira na cauravou, voqa voutaki kina na veisere vovou eso. Ia, au sa vakabula tiko yani qori ki vei Bania Ratu mai Tavuki, ni bula vinaka, vakakina vei Kelly Cati, malo bula. O Dipo Vorau, sa vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni na wasi ni gauna vinaka qo. Sire Roko Titoga, ni bula vinaka, vakakina vei Lini Valiusa, vakabula tale tu ga yani vei kemuni ena bogi nidai. Elijah Stalls, e Faixia, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sema tiko mai na gunu yaqona vakayacori toka qori mai Pep J, Rotuma, Jeff, Muni, Chris, Nicholas kei Betty. Dou sa bula vinaka. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni na wekaqu mai Beqa. Kena qo me nomuni. Da gade mada i Beqa. Totoka na voqa ni domodratou ni lolo na Kacau ni Gau ena Viti FM e kamica qai kaci ena bogi vinaka nikua. Au veinanumi tale tu ga yani qori ki na loma ni lori qori na HS 689 ena bogi vinaka nikua. Qo vei mai Qeleloa mai Nadi. Veinanumi tu ga yani ki vei Taina. Wate kei Sele. Drau sa nanumi tale tu ga yani ena bogi edaidai. Ia sa na vagolei tiko na veinanumi ena bogi vinaka nikua ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM ena wase ni gauna ni sere vou. Au vakabula tiko ga yani qori ki vei kemuni kece na itokani ni dau vata tale toka ga mai ena bogi edaidai ena vuku ni noda veinanumi tu ga ena bogi nikua, ena vuku ni noda iyau tu ga ni bogi kei iko. Sere Saini, Sere Saini, turaga ni bula vinaka, me qai nanumi tiko ga yani kina qori ira na gone ni Vutia mai Rewa. Dou bula vinaka ie. Vaka kina vei Losana Vula, Valokoro. Dou bula vinaka, cola vinaka naita. Vaka kina vei Tori Katinai, ni bula vinaka mai na Yatukuka. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni. Ini Naidua, ni bula vinaka mai Namaka, Kef Compound mai Nadi. Vakanuinui vinaka tu yani Manasa Dibeci, dou bula vinaka turaga mataqali. Isa. Dua, o, ni bula vinaka mai Christchurch, mai na veibolabula vulavula mai Niusiladi. Sema tiko mai kina qori ena bogi edaidai. Joeli Seru Naikelekele, ni bula vinaka, kemuni. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi edaidai. Nacanieli Nacariva, ni bula vinaka mai Khalsa Road. Vakayakavi vakayacori toka ga qori, oi, vakayakavi oti tiko qori. Vakanuinui vinaka tu yani. Tinai Grace Koroi, ni bula vinaka. Vaka kina ki vei Isireli Lesu mai Merika. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni, nanumi yani kina lewe ni koro mai Salia na yau mai Lau, e. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi edaidai. Tinai Tui John, ni bula vinaka. Vaka kina vei Suli mai, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu ga mai Navidi, Tuniloa, Ca'audrove. Me qai nanumi ga yani kina qori na matavuvale kece e Navidi. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni Suli mai ena bogi edaidai. Vili Vonakosi, ni bula vinaka sir. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni ena bogi nikua. Neni Kaitoga, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori, vei kemudou ga qori, vuvale i Vuniniulevu. Dou sa bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena wase ni gauna vinaka qo. Dipo Vorau, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina Sawe ni Lautoka, nanumi ga na Vorau family. Tai Nadi kei Tai Aka. Drau bula vinaka. Jeremaia Kalo, ni bula vinaka vale. Vaka kina vei Charles William Dyer, ni bula vinaka, bula vinaka mai Perth ena bogi vinaka nikua mataqali. Meme Stuvau, cola vina, cola vina. Loloma bibi tale vei kemuni, vaka kina vei Sevanaia Tavuto, ni bula vinaka, me nanumi yani kina vei iratou na gonevuli, vei iratou na vuli lesoni tiko ga qori ena gauna oqo. Vei Vilitati Basaga, Adi Luciana Tavuto, kei Vasimaca Doli Tavuto, mai Nadogo, Macuata. Isa, dou vuli vakaukauwa gone, me marautaki tu ga na vuli lesoni ena bogi edaidai. I Matinai, dou bula vinaka, me nanumi vei ira na kece na lewe ni koro mai Matacula, Namalata, mai Tailevu. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi edaidai. Vaka kina vei Celestino. Isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi edaidai, loloma bibi yani vei iratou na nomudou pasidia ena wasi ni gauna vinaka oqo. Vaka kina vei Taina Wate, Esa Tusaki, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi edaidai. Vakabula tale yani qori vei tinai Sala Driubalavu. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena wasi ni gauna vinaka oqo, nuitaki ni na marautaki tu na noda veitokani ena bogi vinaka nikua. Vaka kina vei nanumi tale ga, vagolei tale tiko ga yani ena wasi ni gauna vinaka oqo ki vei tinai Sala Driubalavu, cola vinaka naita, me nanumi tale kina vei kemudrau ga kei tinai Qivi ena koro ga o Sawene, Navosa. Mari lolomamuni, koto wa vuaku. Isa le. Ia, Elesi tinai Tukana, ni bula vinaka mataqali. Nanumi tiko yani kina na vei kemudou ga na veitalai tiko qori vei rau na vakarau lako tiko mai qo mai Viti. Na vuku ni nomudou sema tiko mai qori mai Honolulu, sa vakabula tiko ga yani. Vakanuinui vinaka vei kemudou ena vuku ni veitalai qori. Nacanieli Nacariva mai Kalsa Road, o Anare, me nanumi yani kina o Lewa, Sulita Sala, kei nodratou, na kedratou vakayakavi. Tiko ga qo mai ena bogi nikua, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou. Esa Tusaki, dou bula vinaka. Me nanumi ga yani kina qori vei rau na sosea qo na toka ga qori mai Korotasere, Vaturova. O Risi Maqora kei na nona ilawalawa i Tacirua. Ga qo o Nevu vata kei nei Ana, veinanumi tiko ga yani o Esa Tusaki vata kei Unaisi Moka e Korotari mai Labasa. E Lusi Liku, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni ena bogi vinaka nikua. Ena vuku ni nomuni sema tale tu ga mai ena wasi ni gauna vinaka qo. Mai Nabukelevu, mai Kadavu, Levuka, e? Mai Nabukelevu, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani. Litiana Kolinitoga, ni bula vinaka mai Navuloa, Bureta, Ovalau. Vakanuinui vinaka tu yani mai Bureta, vakakina vei Celestino, Suva ki Nadi, sema tu ga mai Naseri, me yacova ni yaco i Nadi. Sa loloma tu yani o ratou na noqu pasidia, lako sara mai i Japani. Wow, kati, kati. Oti ga qo Celestino, on tale tu yani. Lusi Liku, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu yani ena bogi nikua. Mai lewe ni koro ga na qori mai Vatoa, Bau, Tailevu, e, isa. Qori e dua na koro sega ni guilecavi vei au, e. Nemani, Vale ni Yasana Vito, ni bula vinaka. Nabunivonu, Basoga, Labasa, dou bula vinaka. Elijah Stolz, isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni ena bogi nidai. Sereana Lewakini, bula vinaka mataqali mai na Waqabena mai Naitasiri. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi nikua. Vakakina vei Tawake Vakatabui, Yabenaki. Dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori. Nanumi ga yani kina qori na votai sara vakayawa ki Kabara ena koro ko Tokalau. Vei ira na gonevuli ni Kabara District School ena vuku ni nodra keba tiko ena gauna vinaka qo, e. Sera Luba, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei ira kece na lewe ni koro qori mai Tokyo, Saivou mai Ra, ena matuvale na Tokai Bure, Roko Mia, Cakaudromu kei na matuvale na Seseni, Bua, Vale Buloko, vale tale na Notisi Mataso, vei iratou tale ga tamai Mo kei tamai Tubuna, Soso ni Ura tale ga, dou sa bula vinaka, vakanuinui vinaka yani vei kemudou, e. Nanumi tu yani kina qori vei Elijah Stolz, nanumi yani vei koro kece qori i Rotuma, isa. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sema tu i Rotuma ena bogi nikua. Vakanuinui vinaka tu yani na vanua kau sema vakadra kina ki Fapufa, mai Motusa, mai Rotuma, ena bogi nidai kina vuvale na Ravai. Sa vakanuinui vinaka tu yani kina ena bogi nikua. Ruben Ralulu, dou bula vinaka mai Nadroga. Nani Kaitoga, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni ena wasi ni gauna vinaka qo. Vakakina vei Lagilagi Tuiviani, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni marama tau ena bogi nidai. Apisalome Nabua, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Sinate Tawasinebaki, isa, sa bula vinaka na marama na tinaqu, sa loloma bibi tu yani vei kemuni ena bogi nidai. Vanua cava o sema tiko mai kina qori, ena nomu mai Lau qori, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni tinaqu. Jokoro, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Mata Matai, ni bula vinaka. Mai Sukanaivalu Road qori mai Nabua, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Ini Naidua, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina vuvale na Romata Kanace kei na vuvale na Vosa Beci ena Natabua Prison Compound mai Lautoka. Sa vakabula tale tiko ga yani vei kemuni ena wasea ni gauna vinaka oqo. Vakakina vei Titi Leti Naidrua, me nanumi ga yani qori Tavua Levu, Tavua, isa, dou bula vinaka mai Tavua, e. Wana Nakamica na Soqo, na Beqa, Wana Nakamica na Beqa, ni bula vinaka, me nanumi vei ira na lewe ni koro qori mai Navuniivi. Navuniivi, na koro Tubura, sega ni guilecavi kina ni na qaravi tiko na siga ni mataka na bose ni yasana o Ra, vakabibi vei rau na veitinani rau vakavavi tiko ga qori e vale, veinanumi tiko ga yani qori o Oz Tolewa. Vinaka vakalevu mataqali na sema tiko mai ena bogi edaidai. Nemani, vale ni yasana Vito, me nanumi yani kina Bai Vito, vaka kina Eliki Sago, Iliana, marama Kabuiwasa, e dou bula vinaka. Maciu Namoce, ni bula vinaka. Nanumi tale tu ga yani kina qori vei iratou na tuki, Jilo, Jio, tiko ga qori, mai Qali, Taveuni. Vakabula tiko ga yani vei kemudou. Tako Moti, dou bula vinaka, me nanumi yani vei kemudrau ga qori nomu dreu, Steri, e Landers Bay Resort. Vakilai toka ga kina batabata e Vuda ena bogi nikua. Asinati Tawasinabaki, sa loloma bibi tu yani vei kemudou, dou sa nanumi tu yani vakabibi ena bogi edaidai mai na Yatu Lau. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veiqaravi. Nuitaki ni marautaki sara tiko na vuku ni veiqaravi mai yasana qori. Sa loloma bibi tu yani vei kemuni vakakina kei vei iratou na vuvale mai na Yatu Lau. Sema tiko mai kina o Asinati Tawasinabaki ena bogi vinaka nikua. Ia, dua ga na nomu like, dua na nomu share, vakavinavinakataki tiko ga kina na kabani qo na Bounty ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena wasea ni gauna vinaka oqo. Rawa ni mai voqa voutaki tale tu kina e dua na noda sere vou ena bogi edaidai. Qai namaka mai na vakatataro me baleta na matasere oqo. Rawa ni winitaka kina e dua na hamper ena bogi edaidai. Taina Wate, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi nikua. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudrau kei Sele ena wasea ni gauna vinaka oqo. Cava tale toka ga kina na noda porokaramu oqo ni rogo sere vou. Ei, Nemani Tubeta, ni bula vinaka tau, me qai nanumi ga yani kina qori vei kemudou ga qori vei Apul, Kan, Samu, vakabibi ga vei iratou na sosea qona tiko ena bogi nikua, e.